Levadia peatreener Robert Sadovski. No Robert, üks üks viik. Küsin sama küsimuse, kas see oli aus tulemus? No lõppkokkuvõttes ma arvan, et on aus tulemus ja et kui vaata mängu, siis ma ütleks, et jah, et mõlemal pool olid võimalud, hästi dünaamiline mäng oli ja lõppkokkuvõttes ma arvan, et viik on aus. Jäid oma võistkonna esitusega rahule, mis see sõnum nüüd võistkonnal on riietusruumis? No selles mõttes, et palliga mäng oli hea ja võimaluse tekitasime, et meil on olnud probleeme oma momentide realiseerimisega ja sellega tuleb lihtsalt tööd teha. Ja siin no, tiim on noor ja me selles mõttes igas nädalas me sellega tööd teeme. Ja no, kui ma riietusruumil olen, siis ma tahan tiimi õnnitleda, sest mäng oli tõesti hea, haarav, dünaamiline, see, mida ma palusin, nad täitsid ja no, selline värav, ütleme rikošetist, et see ei olnud kahjuks nagu meie teha. Seda kaista. No, võistkonnana kokkuvõttes hooaja mõttes tervikuna olete seal esiliiga keskmike seas, seal enne mängu olite 7. kohal, nüüd ilmselt väga palju ei liikunud seal, et kuidas sa senise hooajaga tervikuna rahul olid jäänud, kas see 7. koht on selline peegeldab teie tegelikku taset või oleksite ise tahtnud ikkagi seal tipus eidelda? No, ütleme kui ausalt öelda, siis tegelikult on, no, me olen võtnud vastu teadlikult selle otsuse, et ehitada see tiim noortest üles ja enamus mehi, kes täna mängivad väljakul, on ikkagist esimest hooaega mängivad ja nõuda neilt nüüd päriselt, et sinna esikolmikusse konkureeriksid on palju, aga ma ütleks niimoodi, et võrreldes esimeste mängudega on nüüd mäng tunduvalt paremaks läinud. Me oleme oma mängu käima saanud, mängujoonis on paranenud ja see on ka see põhiline, mida ma oma postilt nõuan, et me saaksime, et me areneksime kui mängijad ja me suudaksime täita, noh, mängijad suudaksid täita treeneri juhiseid. Et see on nagu kõige olulisem praegult ja koht on pigem teise järguline. Selge, aitäh sulle ja edu! Ja.